This is a youth center to come from. Cher ziri, bonzour. Azordi, nou vinn avek enn proze lanvironnman. Kouma mo kone, kan zot pe tann lanvironnman, zot pe pans sensitization campaigns, ouswa beach clean up. Alor, nou, Sustainable Household Waste Management, nou vinn avek enn proze kot nou vinn tackle le source du problème. Nou, Morisien, nou pe prodwir 1200 tonn par zour. Alor, le Sustainable Household Waste Management, nou al dan bann lamezon, dan lakel nou finn fer zot konpran enn zafer ki vreman inportan. Kouma zot trouv sa? Le plastik, se enn dese. Alor, nou, nou vinn avek enn objektif, kot nou fer bann dimoun la konpran ke le plastik, li kapav vinn enn resours. Kouma zot pou trouve? Nou table of content, e osi apre, se nou theme, le Sustainable Household Waste Management, e osi, se nou organization structure, kot we are all leaders. Kot nou ena nou account manager, nou social media coordinator, event organizer, secretariat, creativity, photos and video editor. Mersi. Donk, ou kone kot nou problem exakteman ete, nou pas par enn problem tree ki ena so causes, so issue e so impact. E nou ariv a enn result ki le problem est the mismanagement of waste, of household waste, resulting in the degradation of environment. Kwa nou aim? Nou aim se moving from waste management to resource management. Donk, pou nou lobzektif, pou le trwa main waste ki nou target, pou le, kom organic waste, nou plan fer li vinn compost. Pou plastik, nou pans pou resikle li atraver bann craft e tou. Pou delwil ize, nou fer li vinn biodiesel e nou kontigne nou campaign. Oui, bonzour tou lemonn. E kouma nou kone, pou nou achieve, pou nou lekip achieve so lobzektif, nou bizin fer enn process mapping, nou bizin swiv enn parsemin pou nou pa devie de nou lobzektif. Alor nou lekip, nou ena nou lobzektif an tet, nou bizin achieve li. Kouma nou pou achieve li? Se ke nou fer enn process mapping. Lekip la, nou pou 13 personn. Pou nou achieve nou lobzektif, nou tousel pou desann lor terin. E nou bizin pran intake bann lezot stakeholders. Par exanp, bann youth association, bann youth organization dan lasosiete, nou take zot on board pou ki nou kapav achieve li. Setadir, nou pa leave personn behind, nou take all members, all stakeholders on board. Pou fini, pou nou kone kouma fer composting, nou pa kone. Alor, nou bizin ogmant nou konesans, nou bizin ogmant nou prop capacity building. Dan le composting, dan le resiklaz de plastik, e osi used cooking oil ki nou pou fer avek, et cetera. Kouma nou fini fer nou prop capacity building? Nou desann lor terin pou konn lopinion di piblik. Par exanp, kouma nou konn lopinion di piblik? Nou fer bann questionnaire survey, nou zwenn bann manm de lasosiete, bann personn de lasosiete, nou demann zot what are their opinions. E apre le questionnaire survey, nou gagn bann data collection ki li kom swit. Par exanp, your perception about recycling, ena 11% not very convenient, 37% very convenient, 48% li somewhat convenient, e tousala nou fer li atraver bann, toulezour nou lir zournal, enn ta zournal, e dan tou zournal nou trouve toulezour ena bann lartik konsernan la degradasion de bann salte vezetal partou. Bann lezot survey result, par exanp, konbien de personn dakor avek le recycling of plastik? Ena zis 4% ki dir nou wi, ena 96% ki dir nou non. Composting has benefit, ena strongly disagree, 0%, disagree, 0%, e strongly agree, se 54%, e agree, 46%. Konbien personn willing to dispose oil for recycling? Ena 94% dir nou wi, e 6% dir nou non. E osi, pou nou gagn bann lezot data, seki deza available, nou pas par le Citizen Support Portal. Donk, atraver le Citizen Support Portal, nou gagn bann lezot, bann nouvo informasion ki deza available online, ki nou travay par bann exper de Lil Moris mem, ki la, nou pran an konsiderasion pou achieve nou, pou kontigne nou implementation. Mersi. Bonzour. Donk, pou nou innovativeness de nou proze, nou koumans par fer enn branding de nou logo, ki reprezant laspe nou proze an gro. E kouma zot pe trouve, li fer kouma enn glob ki pe reprezant innovativeness. Bann lide innovative ki nou pran kont, se, premie dabor, nou fer bann workshop avek UN Environment, nou train nou bann partisipan avek bann spesialis de Falmont Limited, e osi nou attend bann seminar de climate change de ALU. Nou kree enn mobile app ki ena bann features kouma enn social platform, enn blog e osi bann map ki reprezant bann disposal points de nou bann salte. E osi, nou rant an kontak avek le gouvernman, kom le acting Prime Minister. Mo les zot get sa video la. E osi, nou gagn sipor de le mer de Beau Bassin Rose Hill, ki willing pou nou inplemant sa proze la dan zot lokalite, dan zot landrwa. E osi, nou fer bann kreasion de bann small cell dan sa de landrwa la, kot nou ena bann lekip ki vreman interese, kan zot trouv nou paz Facebook, zot kontakte nou e nou fer bann ti cell pou ki nou proze kapav kontigne expand dan lezot landrwa. Mintnan, pou nou konsider bann zanfan defavorize, kot zot pena akse avek elektrisite, donk nou servi nou kraft, nou bann boutey plastik, kot nou fer bann bulb. Bon, kouma li fonksione? Nou ena enn sensor ki pe kapte saler de nou tol, e sa pe permet nou kree lenerzi ki pe rant dan batri, e sa pou zener lelektrisite aswar, pou ki bann la kapav gagn free energy. E osi, nou rant an kontak avek, kouma nou dir dan nou faz 1, kot nou pou fer ongoing sensitization campaign. Nou kontakte diferan media. Kouma nou trouve, nou kouver par le media de MCB TV, Weekend, le Minority Voice, nou fer video lor Inside News, kot nou gagn 5400 views. E bann media coverage, se Mauritius Info, e osi enn recording de Radio One. Contre la pollution de l'air, c'est le thème de la Journée mondiale de l'environnement observée en ce mercredi 5 juin à Maurice comme ailleurs. Des actions sont menées sur tous les fronts. Gouvernement, ONG, société civile, tous contribuent selon leurs moyens à la préservation de l'environnement. Dans ce contexte, ils sont cinq jeunes à travailler sur un projet de tri et de recyclage de déchets ménagers depuis 2 mois. Keshan Person, l'un des étudiants, explique que 75 familles de Pamplemousses expérimentent actuellement ce projet. Il indique que le projet a été sélectionné par le National Productivity and Competitiveness Council pour être développé au niveau national. Il est au micro d'Emmanuel Idou. Donk, nou proze, li konsiste an trwa dese. Ena plastik, organik avek delwil ize, seki nou finn manze. Donk, nou proze, nou pou pran sa bann konpos, sa bann dese la, nou fer li vinn enn resours. La, depi 3 mwa, nou lans proze la e nou trouve li pe raport boukou bann mesaz pozitif dan lasosiete. E nou lans sa proze la dan trwa landrwa diferan, dan Ilot, Mont Senon Saint-André e osi Pamplemousses. Nou lor enn pilot project, donk nou pe lans, nou pe viz 75 fami dan sa trwa landrwa diferan la. 9h passées de 11 minutes sur Radio One. Donk, nou osi, kouma nou kone, gouvernman pe donn bann zanfan bann tablet dapre nouvo bidze. Donk sa, nou kre bann blog kot nou pou donn zot akse pou sak semenn nou pe pibliye bann lartik pou zot kapav lir. E osi nou fer enn Facebook page kot nou pe update toulezour, nou pe met bann le saviez-vous, bann tips, kouma nou kapav manage nou bann dese, tousala. Ok, mo pas laparol a Charles. Bonzour. E la, nou pou explik zot kouma nou inplimant nou proze lor terin. E nou koumanse avek nou bann sensitization campaign, kot nou fer bann mural painting pou sansibiliz lepiblik an zeneral. Nou target bann public place. E osi, nou ena dan diferan landrwa kot nou regroup bann dimoun ki nou pe sansibiliz zot nou proze, pou explik zot se kwa nou proze e nou gagn boukou positive response, kot bann la pe willing take part in our project. Kot nou mem fer bann workshop dan diferan landrwa, kot nou pa'nn leave no one behind, mem ziska zot bann peti zanfan, kot zot pe konpran nou proze e zot konpran linportans dese e lanvironnman. E pou kontign nou inplimantasion, nou provide sa bann 75 fami la avek bann compost bin pou zot kapav store zot organic waste e prodwir zot compost. E osi, pou delwil ize, nou provide bann la bann pel, kot zot resikle, zot met zot delwil ize, e sak mwa nou fer sa kolekt la. E idem pou plastic waste, kot nou provide bann la bann sak, zot met zot bann boutey plastik ki zot servi pandan lasemenn, e zot kone ki zour nou pe pase, nou pe collection sa boutey plastik la, 50% nou pe avoy sa enn konpagni resiklaz, e 50% nou pe donn sa bann fami la bann training pou fer bann diferan tip de craft avek le boutey plastik. E mo pas laparol a mo lot kamarad pou explik ou inpe bann stakeholders involved. Mersi. Rebonzour. Alor, pou nou proze, ena plizier bann stakeholders ki involve direkteman e indirekteman. Dabor, internal stakeholders, se prinsipalman nou bann members mem. Nou bann members inn afilie zot avek plizier group kom The Ring, e bann la, zot donn nou boukou soutien pou nou proze. E answit, ena external stakeholders ki involve many NGOs e Minister Youth and Sports, e osi ena plizier bann konpagni ki pe fer bann proze CSR. Par exanp, ena Novatera ki donn nou boukou soutien pou le mural painting. Finalman, nou ena connected stakeholders ki ena government organisation and media, kot bann la ed nou pou reach boukou piblik. Action taken by the members, savedir pou nou inplimant nou proze, savedir nou donn tou bann dimoun bann rol sa ki zot bizin fer. Alor, pou ena sertenn personn ki an sarz kote media, ki ena fer kolekte bann informasion, kote sensitization, e nou servi enn organizational chart, kot ena bann personn ki pe pran desizion, ena ki pe implement. So, tou nou fer bann brainstorming, kot lerla desizion ti pe pran. Si ena bann personn ki ti pe al kolekte mem bann dese, kouma delwil, sa, nou ti pe donn zot bann training, kouma pou fer tou sa bann zafer. Donk, si zot get bien, zot lame, mem li form parti zot lekor, zot ledwa pa parey. Alor, nou osi, avan nou tim ti forme, ti ena bann difikilte ki nou sirmonte, e nou finn vinn enn fami aktielman. Toudabor, premie, vi ki ti ena diferan, ena etidian, ena bann ki travay, zot tou pa ti pe zwenn. Alor, nou finn kre enn WhatsApp group, kot nou ti pe share tou bann informasion. Answit, nou ti ena bann, parmi nou bann manm ki ti inpe timid, alor nou finn, enn lexanp, se nou kamarad Chaya. Me mintnan, Chaya vinn enn fwet dan al koz avek dimoun, pran enn inisiativ, pran bann leson. Les mo pas laparol. Pandan nou, ki bann results nou achieve, se pandan nou 3 mwa ki nou travay. Premierman, nou trouv used cooking oil. Odebi, li ti zero, e firamezir, nou trouve li enn upward trend. Ki fer, bann dimoun inn willing to recycle used cooking oil into biodiesel. Deziem, nou ena number of plastic bottles collected. Nou trouve li enn downward trend. Ki fer, nou resi sansibiliz dimoun kote bann la bizin diminie zot konsomasion boutey plastik, parski li nefas pou lanvironnman. E trwazieman, nou ena organic waste. Nou pou trouve li plizoumwin parey. Ki fer, bann dimoun pa pou diminie zot konsomasion ni legim, ni frwi. Kouma pou tou proze nou trouve, nou bizin enn kote kontabilite. E seki nou fer o koumansman, nou trouve ki boukou personn pa anvi involve, e lamizè ogmante, e sa larzan si nou gagn pou sustain nou proze. A se moman ke nou bann temwagnaz ki nou gagne. Remersie zot ki zot pe fer enn bon travay. Zot pe fer enn bon travay ki, e bann boutey kot zete tousala, zot pe ramase. Epi nou isi, nou lanvironnman, pou korek sa la, e nou pou partou. realize anver zot ki bann delwil ki nou servi dan lakwizinn de trwa fwa, li pa bon pou lasante, pou lanvironnman. Alor la, kouma zot trouve nou area of focus, se osi kouma nou fer bann sales dan Grand Bois ek Rose Hill. E la, kouma zot trouve, se nou Gantt chart, kouma nou trouve la, se ki nou resi fer 100%, nou resi achieve seki nou ti nou aim a 100%. E la, se what next ki nou anvi, nou, Sustainable Household Waste Management, nou anvi fer bann proze, nou pe fer bann proze mikro-antrepriz, nou pe anrezistre nou biznes, e osi nou pe rant an kontak avek bann legal firm. E la osi, nou pe pran kontak avek SME Mauritius. Donk, nou pou mont enn business plan. E sela, avan nou termine, mo anvi ki mo dir zot de ti mesaz, enn se de bann zanfan. Servi ou dese pou ki pou sorti gagnan. Bann-la pe dir konn servi ou dese pou ki pou sorti gagnan. E pou termine, nou ena enn lot mesaz ki mo le zot dekouver li ansam. Well, I have had the privilege of meeting that fabulous group of young boys and girls, which are presenting a project tomorrow on household sustainable development. I find it extraordinary, and I think I am always right to say that the future of Mauritius lies with our youth. I hope that they are going to get, well, first prize, of course, but if they don't get the first prize, that they will do very well. I have seen the ideas which they have mooted, such as how to use oil waste, how to manufacture little lamps, solar lamps with household waste. Those are matters which can be used for the advancement of the Mauritius population. Good luck, young boys and girls. I wish you well. E pou termine, kouma le PM inn dir dan nou bidze 2019, history shows us that how much we can accomplish when we work together. Lame dan lame. Mersi. I will come back to the point made by my colleague earlier. What is better, waste to energy or doing what you propose to do? Kouma ou pe demann sa, swa Waste to energy means using household waste to produce energy, incineration. And what you're proposing is kind of recycling. Which is the better solution? I think we are doing a bit both. Setadir nou pe fer inpe le de, kot nou pe osi servi waste, kouma le Deputy Prime Minister inn dir dan so diskour ki nou pe konvert bann dese pou vinn bann light bulbs, et cetera. E osi, kifer nou pe fer recycling, kot dapre statistik, Mare Chicose pe reach saturation level. Alor, se nou pe ankouraz bann dimoun servi zot dese mwins, kouma ka resikle zot dese, pou sa kantite dese la pa al dan nou landfill. Parski di moman nou landfill fini plin, si kamion salte pa pas kot ou enn zour, ou pa pou santi li, enn semenn ou pa pou santi li. Me ki arive si kamion salte pa pas kot ou pandan enn an? Se ou lakaz mem pou vinn kouma dir enn Mare Chicose. Alor, se koumsa kot nou pe fer inpe le de. Sorry, sir, I would like to add in that I believe in the concept, pa I, we believe in the concept that from waste management to resource management, resource management to wealth management. And when we talk to resource management, energy is a resources for us. So we are trying to tackle both of the issues within resources management, which will lead forward to wealth management. And when talking to wealth, it's not only the money. When Mauritius is prosperous, is being sustainable, this is the wealth, the real wealth for Mauritius. Thank you. Can any one of you tell me the waste hierarchy? The waste hierarchy. If you don't know, it's okay. We search it. Ah, ok, dakor. The other question is, what was your biggest problem in your project? Ok. Pou vini a le waste hierarchy, savedir ki nou fer, nou, se nou fer le compost. Dakor? Donk, nou hierarchy, kouma nou kone, dan Moris, nou prodwir plis compost, 40 %. E dezieman, nou ena plastik. Trwazieman, nou ena bann lezot waste, kouma batri, tousala. Donk, se sa hierarchy la. E kouma nou kone, nou, kouma mo ti koze taler la, nou marse kot pe ranpli, tousala. Kan nou pe servi le konsep de energy, nou bizin pran bann kamion, kot zot pou pran bann salte la pou al tout li dan Mare Chicose. Sa pe kree plis polision. Konpare a nou proze, kot nou pe al dan nou lokalite, nou bann manm ek nou bann stakeholders, kouma lezot group seki afilie avek nou, zot pou pran bisiklet, kot ena bann sario deryer zot, zot pou al kit li dan enn point, kot nou, lerla nou pas, nou kontakte servis pou nou transform li. E difficulties seki nou fer fas, ki gran difficulties, pou dir pou ki nou konvink bann dimoun al ver nou proze. Donk, pou nou, bann stratezi seki nou servi pou ki nou kapav konbat sa. Premie stratezi pou delwil, seki nou dir, kouma nou pe kolekte sa bann delwil la apre 2 lit, lafin di mwa, apre 2 lit seki zot kolekte, nou pe donn zot 1 lit delwil fre. E sa pe pous zot ramas plis delwil. Kouma nou trouve taler, nou result pe ogmante. Kifer sa? Kan nou fer bann survey, nou trouve ki ena dimoun, zot ti pe pran delwil depi zot vwazin. Donk, koumsa zot kapav gagn plis delwil lafin di mwa. E sa pe spread mesaz la. Deziem zafer, kote compost, kot nou pe donn zot, nou montre zot kouma eski zot kapav gagn bann resours. Nou pe fer packaging, labelling pou zot, e nou pe donn zot enn marse pou ki zot kapav gagnan ladan. Bann stratezi la, nou pe servi, par exanp. Zis pou add kelke soz ladan. Morisien, pa tou, mo ve dir, enn parti Morisien, so mindset li koumsa. Si mo fer sa proze la, si mo pe ed ou ladan, ki mo pe gagne mwa? What I am winning? Se laplipar bann kestion ki nou gagne. Mo dakor pou fer sa, me ki mo pe gagne? Alor, nou pe servi le barter system style. Alor, nou dir zot kouma ki get sa. Si ou pe ed nou dan sa proze la, ou pe fer le composting chez vous, nou, nou pran nou lekip, nou pou vini, nou pou fer le testing. Once the composting is done, we will sell it for you and the money will get, you will get the money back. That is the main idea behind. Ou pe donn nou 3 lit ou 4 lit delwil ize, nou, nou pou al recycling, nou pou al recycle it. Me ou ki ou pe gagne? Me lerla nou, seki nou fer, sa larzan kan nou pe vann, nou pe donn sa delwil ize lizinn la, nou pe gagn enn income. Ar sa income la, nou pe try to donn enn parti ladan sa bann partisipan la. Alor, nou, seki nou pe fer, tou bann partisipan, nou ena enn lalis. Ar ki partisipan nou pe pran compost, ki kantite compost nou gagne, nou pe vande, e kan nou fini vande, ki kantite nou pou retourn, ki som larzan nou pou allocate li. Parey pou le delwil. Alor, nou pe try to get the barter system in line with this. Okay, merci. Just to tell you, the waste hierarchy is reduce, reuse, recycle, and recover. Thank you. Our project, sorry. So, from me, just one question. What did you use the mobile application for? Kouma nou dir, gouvernman pou donn zot bann zelev la bann tablet. Nou kapav integre sa bann aplikasion ladan tablet la, koumsa zot gagn pli akse de kouma eski zot kapav zer zot dese, de sansibilize dan enn laz seki ase zenn. E gouvernman deza ena bann program de composting, de distribie deza bann green bin, e boukou d'inisiativ de la par di gouvernman e dot ONG inn deza met an plas. Zot fer enn resers lor la ki linpak sa finn ena lor the waste management. Ok, kote waste management, nou trouve ki resaman, nou Solid Waste Composting Limited, kot li sipoze ramas tou bann salte organik, inn ferme akoz li fer financial loss. Donk, se fer dan kikenn pou kapav pran larelev. Donk, kouma nou salte pa pe al dan Solid Waste Composting pwin la, li pe al dan nou Mare Chicose. E kouma nou kone, an 2020, nou Mare Chicose pe fini plin. Donk, sa pe ranpli pli vit ki sipoze ranpli. E li vinn enn zafer ase kritik. E mo ena pou azoute ladan ki gouvernman, efektivman, inn ed boukou bann personn, inn met bann, kouma mo pe dir, inn met bann plastic bin available to people, me who is doing the follow-up? Gouvernman inn fer le par de travay, inn fini donn le plastic bin. Me kisannla pe fer follow-up? Eski dimoun pe servi plastic bin la pou vremem pou met zot salte ladan, pou met zot salte, ou zot pe servi li pou fer diri ou lafarinn ou kwa ki se swa? Alor, nou, seki nou pe fer, we are helping the government to do it. Seki deza ena plastic bin so la, nou, kan nou pe done, nou ena bann records spesifik nou garde pou dimoun so lakaz, e nou pe fer le follow-up. Alor, nou asire kan li pe fer, li vini ramas organic waste, li pe vini fer so composting, nou kone ki lakaz nou pou al gete, e ki dimoun ki kantite pe donn nou bann resours. Alor, we are doing a system where there is follow-up. The government is just giving, but no one is doing the follow-up. Gouvernman, kouma nou ti dir dan enn statement, gouvernman is doing very good. Me selman, tousel, alone, he won't be able to eradicate that waste problem. Alor, li pou bizin zot tou zot soutien, bann NGO, bann volonter, et cetera. E we form part of the volunteer system, kot nou pe ede. We are here to help. Bon, evantielman, zot at micro level, li enn tre bonn inisiativ. Me zot pa panse ki at macro level, gouvernman bizin petet anvizaz bann sistem de waste to energy pou, a la long, trouv bann solision dirab, parski zot pe anvizaz landfill and vertical expansion, zisteman, me zot touzour koz de bann tri, ou petet fer lenerzi, me ziska ler pa ankor arive. Zot interview avek le vis-Premie Minis, Depite Premie Minis, inn resi abord le size? Setadir, kouma, be, nou, le tri de dese, le kote makro. Alor, nou osi, kouma nou pe sansibiliz dimoun, kot nou dir, nou koz avek le Deputy Prime Minister, nou evok sa size la, e li bien reseptif, kouma nou dir, kouma nou trouve taler la, kot li enn proze ki li trouve pou le advancement de Lil Moris. Kot nou koz inpe kouma nou pe sansibiliz dimoun, nou pe montre bann la zot par de tri de dese, nou pe deza pe explik li, e nou mem kontakte lemer ki ti rant an kontak, lemer de Beau Bassin Rose Hill, ki trouv nou proze bien interesan, e li anvi met sa sistem de tri de dese la dan so sirkonskripsion, setadir Beau Bassin Rose Hill. Alor, dousman, dousman, nou pe bouz avek sa informasion tri de dese la. Okay, thank you. Thank you very much. Thank you.